Bashanga omukwe ariyo naakwanda aha rufu rwa ishezaara. Abashaija bashoberwa ayetaho mugyenzi we ayeta ati ai baaba twagwegwa akagwe! Nooza kushashura miriyoni egi emwe nk'omutango. Naiwe orooteekwa kutanga t'okutujooga abashaija nkaitwe tukasiga abakazi baitu tukabasiga okwe. Iwe okaija aha okare omukazi ari aha n'orufu ruri owaawe tukaija kuraaraho kukukwasa kugira ngu turaareho naiwe aha. Iwe okatandika kuraaraho orikukora ebintu byawe kuza kuryomberera aha. Nabakiira mwebare munonga abarikuwokinga Nkore Media kandi mwebare munonga abarikukunda MC Mashweko, Mister Vibe, the man of all seasons kandi nabakiira mwena abarikuremera ahari puroguramu Ekiboozi mukaguma nimugireeba aha ahari Nkore Media TV. Mwebare muri ab'amaani kandi Ruhanga abampeere omugisha imwe mwena ahi muri. Kureka eki ndikushaba n'ekintu kimwe, puroguramu egi gisheyaringireho bagyenzi baawe bagireebe at least hagire eki baayegamu. Puroguraamu egi nituba nitukureetera abantu baingi kandi nituba nitukureetera n'ebintu bingi ebi orikubaasa kukwegyesa hakagira eki waayegamu iwe ori okwo. Nituba nitukureetera amakuru gatari gamwe na gamwe agari omu indasituri, agari omu ihanga ryaitu, omuri ba politishiyani n'abandi boona nituba nitubaasa kugakuhitsyaho na sitorizi ezimwe eziturendingire nainga shi eziri ezibaire okwo omu bantu kugira ngu itwe tuziiheyo tuzikuteere aha iwe ori okwo ogireebe oyegemu kugira ngu nyenkyakare naiwe kitakakubaho. Puroguraamu egi abarikugiteekamu sente n'aba Ankole Videography and Photography nibo barikugiteekamu sente kandi tukabaasa kuba nitukuhitsyaho ebintu ebyo byona. Niinyenda kukugambira ngu akagwe kagwire. Eriizooba naagaruka naakureetera akagwe, akagwe kagwire kaagwa omu disiturikiti emwe tindiija kugigamba kwonka ni disiturikiti emwe so akagwe kagwire kyarenga kyarengyesereza. Omushaija akashwera omukazi we. Ku yaashwire omukazi we, babaire bari aho abantu abu orikushanga bari haihi, batuuraine, owa shozaara ni haihi, noobaasa, ni haihi munonga mbwenu okashanga barikukutwara nk'omwana w'omuka. So, omushaija ishezaara, nyinazaara ku yaaherize yaija yaafa, baamuziika baatsigara na ishezaara barikumureeberera, barikukora buri kimwe, aine omukazi we bari aho. Mbwenu ku bahikize oku babaire bari aho, ishezaara yaija yaarwara, yaaba kubi nk'oku orikumanya ebintu by'amaani ga bukuru. Yaija yaarwara yaaba kubi. Hati omushaija yaayohereza omukazi, yaayohereza omukazi yaagira ati, Irooko ogyende oze oze kurwaza sho. Yaagyenda yaamuta omu irwariro, tihaine irwariro ri batatambwiremu kwonka ahabw'okugira ngu abaire yaakuzire kandi ainemu ebirwara ebindi nka za puresha, za arisa nanka arisazi, bainemu za ebirwara ebindi oku orikubimanya ebirwara bya bukuru, mbwenu omuzeeyi Yaafa, yaatwarwa. Hati aha kutwarwa aho ku aherize kufa, yaafa omu bwire buri nk'obwa shaaha nka itaano z'akasheeshe. Omukazi ateerera omushaija esimu amugira ati, Mbwenu taata yaafa. Kureka eki oraakoreze omuka, haine ahu babaire bari akaju kaabo kabaire kari kakye bari nk'omu bakaba baagurize omwanya ogundi aho, baagura ahandi. Haza ahandi ahu babaire baguzire nibwo babaire bariyo nibombekayo. So mbwenu kunu babaire batakiineyeho kugira ngu nibabaasa kukora orufu. Amanya ati hati nituza kuza kuri aha kibanja eki tuguzire, bariyo waatwara abantu, mutebeekanise eby'orufu, nyowe ninza kwija n'omutumbi. Omushaija bagyenda, ahika yaagambira abantu omu kyaro, omukwe, omukwe agambira abantu ishezaara ku yaafeerwa ishezaara, abantu bazamu babizamu bagira bati nanka yaafa, habairemu abantu abarikumanya n'omushaija mukuru, hati omushaija agyenda. Kahika kuriya atebe mbwenu atebeekanisa orufu na buri kimwe kyona. Babazamu bagira bati bagira bati bagira bati kuri bariyo nibatebeekanisa kureeta omurambo kureeta omutumbi kugureeta aho. Hati ku babaire bari omwo, shaaha nka mwenda ambyurensi ehika aho, omurambo bagureeta baguta omu nju ei babaire nibombeka baguta omwo, mbwenu ku babaire bari omwo bariyo nibagira bati. Baaba enku bazisheenya kwonka burya ngu omukwe niwe abaire ariho kandi niwe abaire barikumanya nk'omukwe otwire aho. Hati ow'amaizi ku abaire naagureeba ngu ebidomora ngu mureebe omukwe nanka niwe araabibarondere, ow'entebe mureebe omukwe, ow'okuronda enku mureebe omukwe, owaki, mbwenu omushaija akora emirimo mingi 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 mingi. So buhika omu bwire bwa shaaha emwe bahemba omuriro ahabw'okuba omushaija abaire aine kuraara aha muriro akaraaraho n'abashaija bagyenzi be. Kandi already niwe abaire ari omukwe abaire aine kuraaraho nk'omukwe, niwe na speech empango niwe agiine ahabw'okuba niwe arikumanya ishezaara oku abaire naarwara, oku abaire naamutwara omu marwariro agamwe n'agamwe, ahamwe niwe abaire naamutwarayo. Hati ku zihika shaaha itaano z'ekiro, Omushaija ahurira yaahwayo atandika kugwejegyera, ah! Abashaija ngu reka mushaija we otagwa omu ngu otagwa omu muriro, ngu reka otakaagwa omu muriro. Agira ati ashoberwa agira ati reka kwonka we hati ahabw'okugira ngu babaire bagiire kuriya ahi bagiire aha kibanja ekisya, ku baronda ah'okubyama enju already ebaire eriho ebaire etahwaire, so abantu baza nk'aha aharuguru omu bwerere nk'aho, bazaho baara emikyeka baara emifarasi bazaho babyama aho, noomanya omuntu ku arikuba naija kuraara aha rufu aija naho ebyo eky'okubyamira bitari nk'ebi baataireho ebyo ebibiina by'okutangira abantu. Manya waaza kuza aha waananka otari mu kibiina, nituza kukutangisa okashanga omuntu yaabura kuza kuraara aha muriro kuza kuraara ahari mugyenzi we nainga munywani we ou yaakuzire nawe waamuyambire waamutambiire ekibiina kimubinga ngu atakaazaho arikutiina ngu batamutangisa. Mbwenu omushaija bazaho babyama nk'aho areeba omukazi we ahu yaabyama hati omushaija aija aza enyima agira ati ati omuriro ogu ati reka ntakagwa omu muriro ati reka mbe mbyame enyima yaanyu aha. Aruga aha muriro ayirira enyima y'abashaija ababaire bashutami aha muriro abyamaho. Omushaija tibakumanya oku arugireho, akururuka mpora mpora ainamuka agyenda ashanga omukazi we oruguru ahu abaire abyami, ataaha omu shuuka na burangiti babaire bari aha mufarasi, ah! Abyama. Hati ku aherize kubyama, abashaija nabo bariya haguma niharugaho omwe, ogu ataaha, ogu arugaho omwe aza kubyama oku, ondiijo abyama oku. Mbwenu ku finally kuziba nka mukaaga, kuziba nka itaano n'ekicweka omushaija agwejegyera. Omukwe! Agwejegyera. Hati omukwe ku agwejegyeire, ku agwejegyera amuziba nka mushanju n'ekicweka munaana, asiimuka nk'omuri munaana aho. Hati ku asiimukire ahabw'okugira ngu abaire ayeshwekire aha maisho, burangiti agitaire aha maisho, abyami aha mufarasi, noomanya omuntu n'obu orikuba oraire ahandi, nka hati okataayayo ahantu, iwe waasiimuka nooba nooshusha oti ori nk'owaawe. Hati we ku asiimukire, yaahika orikushusha oti ari nk'oweeye. Ayirira omukazi weeye, tamwirira haihi. Tamwehisa akagaruka akamwirira amwirira amutandikaho emirimo, emirimo y'ekishengye noogimanya. Atandika nkweite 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 nkweite. Hati ku babaire bari aho, abantu habaire hatsigara abashaija nka babiri bari bo bakiri aha muriro, abashaija ba Hama baremeireho. Kuhinduka kureeba sayidi y'oruguru bareeba eshuuka, akashuuka nikaguma nikagira kati nikagira kati, bishi beebuuza. Ogwo orikuguma naimuka akabyama, akaimuka akabyama, akaimuka akabyama n'oha? Mm! Omushaija aremeraho, omushaija aremeraho. Ah, abashaija ngu omwe ayehereza mugyenzi we, tirikuri burya kaye noshusha oti eri nk'owabuza abantu kubyama, hariyo nokora ekibi mm, nawe harimu nk'akairima mbwenu barikureebera nk'omu kairima ahabw'okugira ngu omuriro gubaire guba haihi, barikureebera nk'omu kairima akashuka karikuguma nikaimuka kati, karikwimuka kati, mm! Agyenda. Ahika kuza kushanga, ashanga omukwe, bashanga omukwe ariyo nakwanda aha rufu rwa ishezaara. Abashaija bashoberwa ayetaho mugyenzi we ayeta ati ai baaba twagwegwa akagwe! Ati omukwe ariyo nakwana ariyo nakwana omukazi mazima aha rufu rwa ishezaara? Ati hoona eki kirabaireho? Ati tiryatujooga shi? Tibamweta, tibaimutsya abandi abashaija nka bangahi bakaija bari nka bataano mukaaga, tibamweta tibamukwata. Omushaija akagira ati, Eh, hati hati shi kuza kwinika tihariho ki? Mbwenu shi omushaija ou torikunywa ngu ori aha rufu, hati orufu orwo, hati nooha ofiire? Mbwenu shi torikumanya ngu ishezaara afiire omushaija ai ai! Hati obwongo obwengye bugaruka, aijuka ngu ishezaara niwe haaga bwafiire ishezaara yaagumira aha rufu. Babizamu bamucwe bamugira ngu mbwenu hati eki twaza kukora, waakikozire nooza kushashura miriyoni egi emwe nk'omutango. Naiwe orateekwa kutanga Tokutujooga abashaija nkaitwe tukasiga abakazi baitu tukabasiga okwe. Iwe okaija aha okare omukazi ari aha n'orufu ruri orwawe tukaija kuraaraho kukukwasa kugira ngu turaareho naiwe aha. Iwe okatandika kuraaraho orikukora ebintu byawe kuza kuryomberera aha. Omushaija bamutangisa, bamukora buri kimwe, esente azishashura kandi bamugira ngu niwe araatahe amaizi g'orufu goona. Wenka! N'agabaire gari omu bidomora kumanya ngu abashaija baine eitima goona bagaata. Agabaire gari omu biduramu babaire nibashuka, omu bidomora bashuka, aho nkahi bashuka. Hati omushaija ku nooreebera omushaija ku abaire naataha edomora z'amaizi ariko zeekoreire, ayegwire edomora z'orufu yaataho ebiduramu byaijura, manya naakuziika abaire naagaheza sipiiki ye erikuhika. Reero ba MC nabo baine oku barikweshunga, ejo gamba speech yaawe, hati mazima nkaiwe nk'aho bakukwatire ngu omwe notaho edomora z'amaizi buri omwe yaakimanyire, ngaho nooha speech ki? Nooha speech ki agaranga nkaho nooha speech ki? Mbwenu abashaija nimbashaba, obuze bwaitu murekye tuburekye omuka, waaza omu bantu. Manya oku oshemereire kweta. Zaara omate ekintu eki enshonga egi ningikunda ninkunda omukazi wangye. Mwetantare, mwehare kumwehitsya haihi kitakaija kukubaho. Mwirire hare, ogume hare nawe otakaija kushanga waaza omu kintu nk'ekyo kandi waasharura waashwara omu maisho ga ga bagyenzi baawe, waashwara omu kintu nk'ekyo omuntu kuba ari omugyenyi mukuru nainga ari ki, hati okashanga ariiwe wa wa waaza omu kikorwa nk'ekyo waashwara waashwara omu ngyeri egyo. Mwebare munonga kuguma nimuwokinga puroguraamu Ekiboozi kandi amaziina ni MC Mashweko. Kandi mwebare n'okureeba Nkore Media TV, muremereho mutakarugaho kandi nabagambira ngu Nkore Videography na Nkore Photography nibo bakututeekamu sente kuguma nitubareetera buri kimwe, ahasigara imwe mubaheereze emirimo nabo bongye kututeekamu sente naitwe twongyere kubareetera puroguraamu zitari zimwe na ebintu bitari bimwe na bimwe na ba stars na ba celeb na buri kimwe n'amakuru bitari bimwe na bimwe omu ihanga ryaitu ninga shi omu nsi yaitu egi. Mutakarugaho mugume osheringire mugyenzi waawe Nkore Media, Feel Ankore.